Wazifumu wa wazifumu leo nabwera ndi nkhani yakikuzana ndi Nyamata Usho. Nyamata ameneyi waphedwa ku Malawi, waomberedwa ndi mfuti. Nyamata ameneyi dzina lake ndi Kenya amachokera ku Blantyre ku Malawi, komwe uko mumuzi wochedwa kwa Chazunda. Mkulu ameneyu poyamba amakhala ku Joni kwa amapanga zakuba, ndiye wakhala kuba kwa nthawi yayitali, kenako anapanga chiganizo chobwerera ku Malawi. Atafika ku Malawi khalidwe lake lonyasa sanalisiye, amapitirizabe mabera anthu, amaba mabarire ndi zina zosiyanasiyana. Ndi anapita ku muzi wa Mpemba kumene anakaba, ndi akuba mabarire aja anamuona ndi anangomuombera straight, omwe ndi mmene wafera. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu ndimakhala ndikukamba kuti anthu amene amapita ku Joni, akabwera ku Joni amabwera ndi khalidwe lawo lonyasa lija. Adawawa anabwera ndi khalidwe lawo lonyasa lomabera anthu, zotsatira zake aphedwa. Ndi akuluakulu kwa anthu amene mumapita ku Joni ndi mumabwera ku Malawi kumazaona anthu, kumakhala osamala. Chifukwa choti anthu awawa amapanga target anthu amene munapita ku Joni ku UK ku America, ndiye mabwera kuzaona anthu ku Malawi. Amaziwa zakuti awa ali ndi ndalama, ndi ena amapangidwa kidnap. Akakupanga kidnap amapanga demand ndalama ku mabanja anu. Zikuchitika zimenezi, koma anthu ena ake simuziwa zoti zochitika, chifukwa choti sizinachitikireko nzano pafupi kapena m'bale wanu. Ndiye mtu mati akungonama amene, koma zochitika. Nyamataso wina kwa Kauma anapanganso chimozimozi. Anabwera kuchoka ku Joni kozaona azibale ake, zotsatira zake anampanga kidnap. Ndipo makidnappers aja amafuna 500,000 Malawi kwacha. Akwawo anapereka, chifukwa choti anawawuza zakuti mukapita ku polisi mwana wanu simuzamuonanso, timupha. Ndipo ife tilibe ntchito kugwidwa, koma mwana wanuyo timupha. Ndi anangopeka ndalama zija, Nyamata uja anapangidwa release. Ndiye chonde akuluakulu khala nosamala mu china chilichonse chimene mupanga zikomo.